belai kheno wngkha tei kirimasincha o video tamni hingkhe ar jagao norok nugui mankha twi bisingo alien hai twi ni jalpari de wngkha nakiba tamo wngkha obo kunu phano sawi manya tobe o video social media o tabuk mar kheno viral wngwi tongo baksa kheba o video clip no nugui mankha baksa kheba nugya phano wngwi mankha tobe nasik naikha hingke belai kheno kirimasincha tamni hingke chung obo kahai jibono nubo nugyakho khubu khwnayakho khwnama hingka hingke chung story rogo khwnakha kereng kothoma rogo je twio akhaksa borok khaksa tongo hinui phiaba reality o hingka hingke kun dino phano nugyakho chung kwbangma movie eba film rogo bo chung nugui mankha je twio borok khaksa khaksa bono hino chung jalpari hingke obo haike no kwbangma film tei movie rok tisajak tongo jalpari ni hingke tei kwbangma chung social media o viral wngjak jalpari ni je twi hapa rogo kasawi tongmani tei camera hakchal khlaiwi chagui tongmani obo kahai rok kwbangma no chung nugui mankha tei jalpari no rescue khlaina harmani tei kwthwi rok manmani obo kahai jatre por chung viral video rok nugui mankha phiaba abo busuk jora tui kubui tabuk phano kebo saiman yakho hingka hingke o video no nungmani yagulo tabuk tei bo wangkha tei kirimasincha wnglaijak lukurok tamni hingke naidi o je twio tongwi tongnai borok khaksa prani bahai khe camera no nukmani yagulo hwijagui tongkha hwijak khlaiwi hingke o video viral wngwi thangmani yagulo social media o lukurokni kaham hamya comments rok bo nugui mankha baksa kheba salai tonglaio kubui no wngwi manna dunia amsuk kotorma bisingo bising tamo manui hwijak tong abono kebo phano sawi manya baksa jib rok hingkhe borok bai nukjakya hwijagui bolong kotor tongo obo chung bo saimano phiaba omo hingke belai kheno wangkha baksa keba salai tonglaio artificial intelligence bai swnamjak hinui hingke norok khe tamo uansuk o video no swkangnai akoi tamo sanai nangma chung comment section o thangui comment khlai salai di।